Sú ákvörðun útlendingastofnunar að senda fjögurra manna albanska fjölskyldu úr landi ásamt á þriðja tug annarra hefur vakið hörð viðbrögð víða í samfélaginu. Við fjöllum málið í kvöld og ræðum meðal annars við forstjóra útlendingastofnunar, lögmann sem unnið hefur að málefnum hælisleitenda og vinnuveitenda og velgjörðamann albönsku fjölskyldunar. Hermann Ragnarsson, múrarameistari, hafði í 3 mánuði reynt að aðstoða starfsmann sinn albanan Kastri J. Pepoi og fjölskyldu hans meðal annars við að koma börnum þeirra á leikskóla og útvega fjölskyldunni bíl. Hermann segir gærdaginn hafi verið erfiðan og að allt tal að fjölskyldan hafi óskað eftir því að yfirgefa Ísland sé rangt. Foreldrarnir hafi verið hræddir við að fara aftur til Albaníu og ekki talið sig geta fengið þá læknisþjónustu sem 3 ára syni þeirra er nauðsynleg. Helgi Seljan ræddi við Hermann í dag og spurði hann fyrst að því hvenær ljóst hafi verið að fjölskyldan væri á leið úr landi. Það var bara núna rétt fyrir helgina sko. Hann talaði við mig á 50-deginu. Svo föstudeginu þá hittist við og hann var, að því hann sagði að það væri búið að taka ákvörðun að hann ætti að fara heim. Og hann vissi ekki nákvæmlega hvenar eða hvert eða neitt sko og hérna. Þannig að við hittum bara fjölskyldunni í svona smá kaffi. Hann var bara hræddur sko við að fara heima því að þetta er einhvern veginn menningin þarna sko að það er einhver frenda sem að gera einhver að sér, drapa einhvern mann einhverstaðar og það átti að drepa hann sko, svo finnst hann ekki og þá var bara að taka hann næst í fjölskyldunni sko. Og hann var bara hræddur líf sitt bara og svo náttúrulega út af veikindunum hjá stráknum, 3 ára. Rætti hann eitthvað við það hvort að hann reiknaði með að geta fengið læknishjálp fyrir barnið úti? Já, hann taldi sig að þau meður sem að íslenski læknar voru með þetta, það var ekki til staðar fyrir hann hjálpa hann og hérna, þannig að það var hérna, ekki tekið til við þess neitt, sko, fyrir utan það, sko, ég, reyndar skil ekki, ég reyndar að tala við útlendingastofnun og að því að hann ætlaði ekki að vera hérna upp á okkur kominn, hann ætlaði bara að berga sér sjálfur og vinna hjá mér bara áfram og ég ætlaði aðstofa hann eins og ég geti og þá finnst manni bara eins og sé bara slegið handirnar á manni, nei þú hjálpar þessum ekki neitt sko, við erum hérna með reglur sem maður eru að fara eftir og þessi maður fyrir bara heim og það er oft svona reglur og aðstæður sem maður skilur ekki og hverju ég setja þetta og af hverju ég, því að það vantar vinnandi hendur þetta, ég er góðu starfsmaður. Sá ég á netmiðlunum í dag að þau hafi beðið það að fara heim, að þetta hef ekki verið ákvörðun útlendingastofnunar, þau hafi beðið að vera send til Albaníu. Sem er alveg fáralegt, ég skil ekki svoleiðis málflutning sko, því að þau missa atvinnuleyfið að hann og hérna, og það er búið að hafna þeim að fá að vera hérna og þá fá þau ekki læknisþjónustu áfram nema að borga fyrir það, fullt verð og þetta er bara, þau eru bara neitt þess að þau voru ekki að biðja að fá að fara til Albaníu, þau voru að flýða þarna. Hvernig var hljóðið þeim í gær þegar þú hittu þau og eftir að þau voru búin að fá að vita það að þau væru semst að fara að þau fengi ekki að vera hérna? Það var alveg svakalegt sko, ég og sérstaklega sko, börnin voru búin að vera í leikskóla og búin að kynnast krökkunum og hérna þeim fannst það alveg frábært og bæði borgir með leikskólaplássið og leikskólakennarnir og börnin og allt þetta sem fannst þetta svo gott fólk og æðislegt og þegar þau kom úr skólanu síðasta einn þá voru kennarnir búin að taka myndir af þeim leikandi í snjó og leira og skrifa og myndirna hvað er verið að gera sko, og nöfnin og krökkunum og svona, þetta voru nokkur blöð og svo voru þetta hnýtt saman sett í svona glæruplast, vakúmpatakka eða einhvern veginn og þetta var svo lítur bók sko og hérna svo þegar fór að sofa semst kvöldið að þá ætlið það að leggja þetta á náttborðið og svona sko nei, og vildu voruð með bókin upp í rúmi sko. Hefurðu eitthvað heyrt í þeim eða áttu vonu að heyra frá þeim eitthvað núna? Já, ég geri það
væntanlega, þau voru náttúrulega komið bara þannig í dag og væntanlega hitta fjölskyldun eitthvað og koma sér eitthvað staði fyrir. En ég ætla að fara til þeirra í sumar, ég og konan. Hemsleikjöðug. Þetta var meira starfsmaður hann og þegar maður þarf að tengja svona vináttuböndum, sko. Og ekki, það er lítið að sjá á eftir hún fara svona út? Nei, það var ekki. Það fjallu nokkuð táratna þegar vorum að kveðast og svona ég... Forstjóri Útlendingastofnunar segir að ákvæði sem geri yfirvöldum kleift að veita fólki dvalarleyfi hér á landi af mannúðar ástæðum, jafnvel þó umsóknir þeirra falli ekki að öðrum ákvæðum laga, hafi verið skoðuð í málum albönsku fjölskyldunar. Stofnunin hafi hins vegar ekki talið ástæður til að beita því, jafnvel þó að veikt barn væri að ræða. Útlendingastofnun telji að læknisaðstoð eins og sú sem barnið þurfi sé til staðar í Albaníu en forstjórinn kveðst þó ekki geta svarað í hvort kannað hafi verið hvort barnið geti nýtt sér þá aðstoð. Helgi Seljan ræddi við Kristínu Völundardóttur forstjóra útlendingastofnunar í síma stuttu fyrir hádegi í dag. Eins og oft áður kannski þá hafa þessir atburðir frá í nótt vakið hörð viðbrögð. Getur þú útskýrt fyrir mér hvers vegna var ákveðið að senda þetta fólk úr landi? Sko, það eru samkvæmt Sækvæmt upplýsingu sem ég hef þá eru 27 einstaklingar sem að eiga að fara í þetta flug. Mm-hmm. Þar að eru 5 fjölskyldur og allir í þessum hóp hafa annarkvort fengið lokaniðurstöðu í sitt mál. Hafa dreigð tilbaka umsókn sína um hæli eða dvalarleyfi eða unað ákvörðun útlendingastofnunar. Þannig að í öllum sem tilvikum er það málum lokið. Það er forsenda flutnings úr landi. Þessi albanska fjölskylda sem hefur verið svolítið fjallaðum í fjölmiðlum í morgun og hefur kannski vakið mest viðbrögð. Getur þú útskýrt fyrir mér hvers vegna sú fjölskylda var sótt af lögreglu og sendu landi í nótt? Sko, framkvæmd á flutningi er í höndum ríkislögreglustjóra. Hins vegar veit ég að þarna er að ræða sameiginlegt Frontex-flug sem landamærastofnunar Evrópu. Það sem að við fáum þá að fljóta með. Og ef þú ert að vísa í að fólki var sótt um nótt, það er fólki verið að spyrja sig svolítið að því, að þá er það bara í raunum beina aflengar því hvenær flugið er að fara. Hvað varðar albansku fjölskyldur, það eru tvær albanska fjölskyldur í þessum hópi. Þær una báðar ákvörðun útlendingastofnunar, höfðu reyndar kært við þessu birtingu ákvörðunar, draga tilbaka og óska eftir því að vera fluttar á landi. Báðar þessar fjölskyldur? Já, og þess vegna eru það með í þessum hóp. Þannig að það hefði aldrei komið til þess að það myndi reyna á það hvort þau gætu fengið hérna dvalarleyfi til dæmis á forsendum þessarar 12 greinar í þessum lögum þar sem ég talaði svona einhverja sérstakar mannúðar ástæður eða eitthvað slíkt. Það var aldrei vísað til þess að það láti reyna á það. Sko, þegar að við tókum mál til efnismeðferðar eins og háttu til í varandi þessar fjölskyldur, allar fimm mm-hmm. sem þarna eru, þá er alltaf tekin afstæða til þess hvort að dvalarleyfa mannúðarástæðan eigi að veita. Og það er ekki komið til greina þannig? Já, niðurstaða stofnunar var hins vegar í málum þessar einstaklingar sem eru í þessum hóp að hvort átti við. Og síðan sem þetta gerist að sumir fengu loka ákvörðun, það hins vegar varðar ekki þessar albansku fjölskyldur og aðrir dróðu tilbaka. Þannig að það reynir ekkit á það fyrir kærunefnd útlendingamála. En hjá ykkur var ákvörðun sem sagt svo að það væri ekki forsendur til að veita þessum fjölskyldum dvalarleyfi hér á forsendum mannúðarsjónarmiða? Já, sko, við tökum afstöðu til þessi öllum málum og niðurstaðan sem það var kynnt fólkinu og það hefur síðan valið það hvort að kæri þið ekki. Þannig að við skoðum alltaf hvort það skilir þið síðu til veitingar. Hvort sem það er vernd, viðbútavernd eða dvalarleyfi að mannúðarstofnun. Svona þegar maður horfir á þetta utanfrá sér, þá er þarna badd sem er með erfiðan sjúkdóm sem, og það talaði með það sé erfitt fyrir það að nálgast læknisaðstoð í Albaníu og fjölskyldan einhvern veginn í óvissu. Það velti mér fyrir sér, hvað eru þá mannúðarsjónarmið? Sko, mannúðarsjónarmið geta verið margvísleg. Þegar kemur að sjúkdómum,
og heilbrigðisástæðum þá skoðum við hvaða þjónusta er í boði í viðkomandi ríki. Og ef hún til staðar, þá ekki fallist á að manna sjónarmið yfir. Ef hún til staðar, en er þá tekið tillit til þess hvort að fólk hafi kost á að nýta sér hana? Ég hefði bara að geta ekki svara því, sko við, ef að heilbrigðiskerfi til staðar og þjónustan til staðar, þá lítið svo að manna og sjónarmið ekki við. Burt sér frá því hvort að fólk hafi kost á að nýta sér hana ekki? Sko það er, við sko, ég meina ef þetta var eitthvað einkavætt heilbrigðiskerfi. Sem það í Albaníu. Sko, nú kem ég bara alveg að fjöllum, sko, hvernig, ég vinn alltaf ekki einstökum ál, sko. Þannig að ég veit að það var mjög grúndíkt skoðað mál þessar einstaklinga. Að hálfa mínar starfsmáli. Og meira þessu tengt, lögmaður sem komið hefur að málefnum innflytjenda, bæði sem réttargæslumaður hælisleitenda og starfsmaður útlendingastofnunar, segir Albani og Makedóna ekki uppfylla alþjóðleg skilyrði til að teljast flóttamenn. Þeir hælisleitendur sem sendir voru úr landi í nótt voru með þarlend ríkisfjöng. Norðmenn vísi löndum þeirra úr landi innan 48 stunda frá því þeir koma til Noregs. Hún telur að mótmæli vegna brottvísunar fólksins ættu frekar að beinast gegn löggjöfinni sem sé ekki nægjanlega skýr. Málsmeðferðatíminn hér getur oftar en ekki gefið fólki falskar vonir. Einar Þorsteinsson ræddi við Kristrúnu Harðardóttur í dag. Þetta fólk sem að koma frá ríki sem almennt tali lýðræðisríki og þar virkt lögreglukerfi sem að fólk getur leita til eftir vend. Þetta fólk ekki að flýja stríðsástand, það ekki að flýja einhvers konar ofsóknir eða pólitískar ofsóknir frá yfirvöldum. Í flestum tilfellum þetta fólk að flýja efnahagslegar aðstæður sem að eru oft á tíu mjög bábornar, þetta mjög fátækt ríki. Og það vel skiljanlegt að þetta fólk vilji fara í ríkara ríki þar sem að það getur fengið atvinnu og það getur fengið tekjur og séð fjölskyldi sinni farborða. En þetta fólk þar sem bara fara lögum og reglum eins og allir aðrir. Meni, við erum með fólk í Afríku sem að býr við mun bágari kjör heldur en til dæmis þetta fólk. Og ef við ætlum að fara að byrja á að veita leyfi til þessa fólks á grundvelli mannúðarástanna, myndu þá ekki vilja byrja þar til dæmis, frekar heldur en í Albaníu þar sem að fólk almennt hefur nú í sig og á. En lög kveða samt á það að menn þurfi að skoða hvert tilvik fyrir sig. Hversu vel gengur mönnum að leiða hér rétta fram, leiða fram sannleikan í hverju máli? Já, þannig að getur verið mjög flókið. Og það er hjá útlendingastofnun ákveðu ferli sem að allar umsóknir fara í. Og það er alltaf að byrja á því að skoða trúveruleika hvers mál fyrir sig og trúveruleikin skoðaður. Samkvæmt ákveðinni skýrslu sem að flóttamannastofnun hefur gefið út og það voru búin til viðmiðnar reglur hjá útlendingastofnun út úr þessari skýrslu sem að heitir Beyond Proof. Og það bara farið yfir ákveðin atri til þess að fara yfir það hversu trúveru þessi saga sem að viðkomandi að koma með. En eins og til dæmis í þessum tilvikum hjá albönunum að þá í flestum tilfellum skiptir ekki öllu máli hvort sagan er sönn eða ekki þar sem að Albanía talið öruft ríki þar sem að fólk getur fengið vend í sínu heimalandi. En síðan eru þessi tvö tilvik sem hafa vakið mjög mikla athygli í dag. Það eru þarna tveir ungir drengir, annar er með lífshættulegan erðasjúkdóm og það deilt það hvort að hann njóti viðeigandi læknisþjónustu í heimalandinu. Útlendingastofnun hefur fullyrt að þau hafi kannað það og komist að þeirri niðurstöðu að hann og hinn drengurinn sem með hjartagalla að báðir fáu þeir viðunandi heilsugæslu eða læknisþjónustu. Hvernig getur útlendingastofnun fullir það? Það sem að útlendingastofnun gerir þegar þeir fá svona tilvik til meðferðar er að þeir fara og skoða skýrslur frá opinberum stofnunum og alþjóðlegum stofnunum. Þeir skoða skýrslur frá flóttamannastofnun og frá Bandaríkin gera oft mjög góða úttektir á kerfum í þessum löndum. Og þau kanna þar sem að þetta fólk, sérst þessi alþjóðarsamtök og önnur ríki, hafa sent sína fulltrúa til Albaníu til dæmis, til þess að fara yfir hvernig þessum málum háttað og það er skrifið hlutlega skýrsla. Og það er þessi gögn sem útlendingastofnun að nota til þess að meta það hvort að viðkomandi þurfi á þessari vernd að halda hér á landi og í þessu tilfelli þetta mannúðarleyfi. Og það var bara þannig í þessu tilfelli að útlendingastofnun mata svo að drengirnir gætu fengið viðeigandi læknisþjónustu
í sínu heimalandi og þetta var byggt á skýrslum alþjóðastofnana. Getur útlendingastofnun fengið fullnægjandi sönnun af því að menn þurfa náttúrulega að kanna hvort að þessi tiltekni drengur fái þau líf sem hann þarf á að halda? Hefur útlendingastofnun burði til þess að sannreina þetta? Já, það er náttúrulega mjög erfitt ef að útlendingastofnun á að fljúga fólki út til þess að kanna aðstæður í hverju einstöku tilfelli fyrir sig. Það náttúrulega bara er ekki raunhæft og við heldum við áttum okkur öll á því. En útlendingastofnun náttúrulega getur ekki haft samband við heimaland viðkomandi þar sem að það gengi út frá því í alþjóðasáttmálum að flóttamaður sé einhver sem að er að flýja eigið heimaríki að því hann getur ekki fengið þar vernd. Og þá má sú stofnun sem er að fara með málið ekki hafa samband við stjórnvöld í þessu heimaríki. Þannig eins og í þessu tilfelli þá hefur útlendingastofnun ekki tækifæri til þess að hringja á heilsugæsluna eða þann spítala sem að drengurinn var til meðferðar og kanna þetta. Heldur geta þeir bara byggt á hlutlausum upplýsingum frá alþjóðasamtökum. Hvernig er þetta almennt í nágrannalöndunum? Hvað varðar þegna landa sem að standa utan evróska efnahagssvæðisins? Hvernig er þau að afgreiða svona sambærilegar umsóknir? Noregur er nú það land sem við svona berum okkur mest sama við og okkar löggjöf er að mörguleiti mjög svipuð og þar. Þar eru þessi mál sérst, fólks frá Albaníu sem er segjum hæli, þau eru afgreitt á 48 tímum og í 99% tilfella þá er þessu synjað og Noregur til dæmis er ekki að veita leyfi af mannúðar ástæðum í einhverjum svona tilfellum þar sem að þetta er þeirra opinber afstæða að Albaníu séu öðrugt ríki með virkt kerfi sem að geta aðstoða sína borgara. Nú hefur þú bæði starfað í þá hælisleitanda þar að segja sem réttargæslumaður þeirra en síðan líka fyrir útlendingastofnun. Getum við gert betur í þessu? Ég held að við getum veitt meira fjármagn í eina málaflokk til þess að taka þessi ferli bara algjörlega í nefið og til þess að búa til fasta verkferla sem að verður bara að fylgja akkurat samkvæmt bókstafnum eins og gert er í Noregi. Og ég held að þannig verður þetta skilvirkar og betra fyrir líka þetta fólk sem er að sækja hennum hæli. Að því eins og þessi fjölskylda, hún er bara komin þannig að börnin eru komin í skóla, maðurinn er komin í vinnu og þau fá einhvers konar falskar vonir að hérna megi þau vera og hérna muni þau vera og hafa það ágætt. Þannig að við erum að gefa fólki sem átti aldrei möguleika samkvæmt lagana bókstaf að falskar vonir, þau hefðu átti að fá neyið fyrir þá. Að mínum að þetta já, þá er kerfið betra eins og það er í Nóri, neyið kemur eftir 48 tíma og fólki fer beint aftur heim. Það er ekki að setja stað einhvers staðar og börnin eru ekki að búa sig til heimili og umhverju hér. En kemur ekki til greina að slaka bara á reglunum og hérna, veita fleirum hæli? Eða dvalarleyfi og komast inn í íslensk samfélag? Þannig að kemur algjörlega til greina. En það er bara á hendi ráðamanna ákveða það og þá þarf bara að gera breytingu á útlendingalögunum og það þarf að setja stefnumörkun og það þarf að setja inn í útlendingalögun í hvaða tilfellum til dæmis beita má þessu mannúðarleyfi. En því það er bara alls ekkert skýrt og það er bara ofboðslega matskennt.